Shwmai, fy enw I yw Morwenna. Yn y cyflwyniad hwn byddai'n sôn am y cyfleoedd sydd ar gael I ddatblygu yma ym Mhrifysgol Aberystwyth ar gyfer eich gyrfa, ac I siarad yn beth mae'r gwasanaeth gyrfaoedd yn ei ddarparu I chi tra byddwch yn astudio. Mae dewis eang o gyrfaoedd ar gael yn Aberystwyth ac os ydych chi'n manteisio arnyn nhw, felly fod yn wych i'ch datblygiad personol chi o safbwynt paratoi at eich bywyd ar ôl graddio. Mae'r cyfleoedd hyn yn cynnwys swyddi rhan amser, profiad gwaith, lleoliad ymchwil, treulio blwyddyn tramor, blwyddyn mewn gwaith, gwrfoddoli, ac ymuno â rhai o'n cyflau a chymdeithasau. Fel y gwelwch chi, mae hen ddigon I wneud yma. Wrth gwrs, y prif reswm am ddod i'r brifysgol yw cael gradd, ac bydd hynny'n eich helpu I gael gwaith. Ond y dyddiadau hyn, mae tipyn mwy I brifysgol na chael gradd, ac mae cyflogwyr yn chwilio am fwynach am wysterau yn unig. Mae cyflogwyr eisiau graddedigion sy'n gallu dangos sgiliau trosglwyddiadau ar gyfer y gweithle, sef, ac enwi dim ond ychydig, gallu gweithio eich pen a'ch pastwn eich hun, sgiliau trefnu, cyfathrebu, dyfeisgarwch, meddwl annibynnol, sgiliau gwaith tîm, sgiliau arwain ac yn y blaen. Y teithio a chael profiadau o sefyllfaoedd a diwylliannau newydd hefyd yn gallu bod o fantais. Ar ben y ffotos a'r atgofion da, mae'n bwysig deall a gallu esbonio beth yw gwerth y profiadau hyn a sut maen nhw wedi ffurfio'ch datblygiad personol. Bydd hynny'n creu cryn argraff ar gyflogwyr. A'r hyn sy'n wych am fynd i'r brifysgol yw'ch bod chi'n cael yr amgylchedd delfrydol I chi gael profiadau hyn ac I ddatblygu'ch sgiliau. Felly, dyma sut y gallwn gwasanaeth gyrfaoedd Aberystwyth helpu. Yn gyntaf, mae'r gwasanaeth gyrfaoedd yn cydweithio'n agos ar holl adrannau academaidd, yn sicrhau bod eich cwrs gradd yn cynnwys yr holl sgiliau fydd angen yn eich gyrfa. Mae'ch dyletoedd, eich seminarau, y gweithdai, a'r sesiynau ymarferol I gyd yn cynnwys elfennau sy'n canolbwyntio ar baratoi eich dyfodol, gan gynnwys y sgiliau trosglwyddiadu fydd ei angen yn y gweithle. Mae'r flwyddyn diwydiannol integredig, neu'r cynllun blwyddyn mewn gwaith, ar gael I fyfyrwyr. Does dim ots pa gwrs maen nhw'n ei astudio. Yn y cynllun hwn, cewch ohynu eich astudiaethau a gweithio mewn swydd broffesiynol am un blwyddyn, a dod yn ôl wedyn I gwblhau eich blwyddyn olaf. Dyna ffordd wych o gael profiad hollol ymarferol o fyd gwaith. Yn ail, mae'r gwasanaeth gyrfaoedd yn trefnu gyflogwyr a chynfyfyrwyr blaenllaw sydd wedi graddio o Aberystwyth I ddod yma a chyflwyno sesiynau, ateb eich cwestiynau, rhannu cyfleoedd unigryw a rhoi cyngor ar y ffordd orau am baratoi at eich gyrfa. Yn drydydd, profiad gwaith a lleoliadau gwaith. Cyfleoedd gwych I feithrin gwybodaeth broffesiynol a fydd yn atgyfnerthu eich arbenigedd academaidd ac mae sawl dewis ar gael. Yn ddibynnol ar faint o amser sydd gennych chi wrth gwrs. Gallwch gael ychydig o oriau o brofiad yn cysgodi rhywun yn y gweithle, neu leoliad gwaith am ychydig o fisoedd ar doswylio'r haf, neu leoliad gwaith am flwyddyn gyfan fel intern mewn gweithle proffesiynol. Yn bedwerydd, y rhaglen Aber ymlaen. Mae'r rhaglen hon sy'n unigryw I Aberystwyth yn cynnig ymweliaeth o gyfleoedd profiad gwaith I fyfyrwyr a graddedigion, lle maen nhw'n cyfrannu at brosiectau brifysgol a waith ymchwil a datblygiad ar draws y sefydliad. O waith dros y rhan amser ar y campws drwy gyfleoedd Aber y waith I leoliadau internaeth am flwyddyn. Mae rhywbeth I bawb. Wrth I chi astudio, bydd sawl un yn cadw llygad a sut ydych chi'n datblygu o ran materion gyrfaol, sef y gwasanaeth gyrfaoedd, yr ymgynghorydd gyrfaol yn eich adran, hefyd eich tiwtor personol chi. Mae hynny'n wych achos drwy gyfnod eich profiadau a chael gwell dealltwriaeth o'ch diddordebau chi, bydd eich amser gyda'ch ymgynghorydd gyrfaoedd yn fwy cynhyrchiol ac fe fydd unrhyw gyngor yn cael ei deilwra at eich sgiliau, eich angen hyn a'ch profiadau chi'ch hunan. Felly, crynodeb yn fyr, mae dewis eang o gyfleoedd yn Aberystwyth i'ch helpu I ddatblygu'ch gyrfa. Mae'r gwasanaeth gyrfaoedd yn ymroddadig I chi, yn hyblyg ac yn bendant yn canolbwyntio ar sicrhau eich bod chi'n mynd I fod yn ymgeisydd mewn galluog chythredleol yn y farchnad swyddi cenedlaethol a rhyngwladol. Yn rhoi'r hyder I chi I ddod I adnabod eich cryfderau eich hun, chyfleu chyfredau eich hynny I bob arall. Craidd fy neges felly yw, byddwch yn rhan ohoni a bachwch y cyfleoedd sy'n apelio atoch I fwyaf. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau neu os hoffech gysylltu â'r gwasanaeth gyrfaoedd, ewch draw at ei wefan. Diolch am wrando a dymuno I bob lwc I chi beth bynnag y dewiswch chi ymwneud, nawr ac yn y dyfodol.